Lwenge Record, Lwenge Record. Ng'wenekele magolya. Mapya, mapya. Egelekagi bashabiki. Iyo nguno yene nabilebo, iyo nali ng'wana wa kamba. Nguno yene nayabilebo, iyo nali ng'wana wa kamba. Nabimbile ng'hana banhu, inabafunije mimbo miza. Nabiyimbile ye ng'hana banhu, inabafunije mimbo miza. Ya ng'wa Tala Jilangamila na butondolo ya bufunguji bo numba ya hakaya. Ozengile bali nu nke okwe u ng'wana Masanja. Agakoyakoya ugwipandika imali ya ha kwandya, baba ihaha yabeela ho. Bwana Samo. Iyo ngutala jila ya ngamila na ngishu nshoji. Hakikishaga ng'ajana kijiji shi butondolo. Itongoji jaya gasesengo utala na ngishu kujo buchela. Utala jila ya ngamila na ngishu nshoji. Hakikishaga ng'ajana kijiji shi butondolo. Itongoji jaya gasesengo utala na ngishu kujo buchele. Obyalwa ng'waka go 82 ya ng'oma ngoshi, nindo na busamila. Ngaya magaya butondolo shutala. Iwikalaga jizoga na babyaji bakwe nose wegeleja ng'winga. Obyalwa ng'waka go 82 ya ng'oma ngoshi, nindo na busamila. Ngaya magaya butondolo shutala. Wikalaga jizoga na babyaji bakwe nose wegeleja ng'winga. Akandija kuntola ju ng'wa jidindi. Akaya bale yindugu ng'ane jikolo. Ali mdara una kumuacha gasaga bo ng'wena karuha. Akandija kuntola ju ng'wa jidindi. Akaya bale yindugu ng'ane jikolo. Ali mdara una kumuacha yagasaga bo ng'wena karuha. Iyo wiza untola ng'wana Masanja. O ngholo niza niza yape kuti bulu batukandya kwishughulisha na kilimo pye nu nke one Tala. O ng'wa Masanja uyo tagakoyaga nawe ganose tumanwa na banhu. Iyo wiza untola ng'wana Masanja. O ngholo niza niza yape kuti bulu batukandya kwishughulisha na kilimo pye nu nke one Tala. Aliyayo, o ng'wa Masanja uyo tagakoyaga nawe ganose tumanwa na banhu. Azengile nawe shu o ng'wa Masanja. Numba nsonga gili yushi ya msauzi. Sugu wegefungule ng'wana Samo utubinile chiza sha ha butondolo. Azeyengile nawe shu o ng'wa Masanja. Numba nsonga gili yushi ya msauzi. Sugu wegefungule ng'wana Samo utubinile chiza sha ha butondolo. Iyugu bamala ena zengo nushina nujilya na bagashalale na ba suna bamelele na palala wa kiume bene shibali saba. Aliyo luja bene bali babili sha bakima shabo babyalwa. Iyugu bamala ena zengo nugushina nujilya na bagashalale na ba suna bamelele na palala wa kiume bene shibali saba. Aliyo luja bene bali babili sha bakima shabo babyalwa. Aliyo kutulaga juguli shunchoje. Ufugaga jiwaga mayi kutala shali nabo. Na uweye kajiwaga sitoko ja buchele na mahindi agakulaga. Aliyo gakutulaga juguli shunchoje. Ufugaga jiwa mayi kutala shali nabo. Na uweye kajiwaga sitoko ja buchele na mahindi agakulaga. Iyo gana gutumia kataga nzima sheye milimo yakwe shutala kweli yabela. Alilumbeleja wazazi wake gumfila kushule. Kumsomesha mzee Tala ng'wana Jilangamila yagalumba gete. Anaumia kataga nzima sheye milimo yakwe shutala kweli yabela. Alilumbeleja wazazi wake gumfila kushule. Kumsomesha mzee Tala ng'wana Jilangamila. Atumilaga lumba gete. Mama yaya Kesaye ng'wana telumile. Pamoja na mama mkwe gokwe nange she ali gugushoma ng'wana bundala gutala ali na bulumbi boti. Mama ya Kesaye ng'wana telumile. Pamoja na mama mkwe gokwe nange she ali gugushoma ng'wana bundala gutala ali na bulumbi boti. Iyo kumzalia mwanamke mtulivu mwenye moyo wa huruma guba mnu adefanya abamanile shabanu shunkeonea. Ong'wa Masanja jaga nayo shing'olo yeniyo ya kulela banhu. Kumzalia mwanamke mtulivu mwenye moyo wa huruma guba munu gadefanyaga abamanile shabanu shunkeo. Aliyayo, ong'wa Masanja jaga nayo shing'olo yeniyo kulela banhu. Aho tagajipandege jikolo hange. Jikakwigila shisha yanga moto shakaya. Toto wangu jilya tukakoya nawe msibitali tukayunga gete. Aho tagajipandege jikolo hange. Jikakwigila shisha yanga moto shakaya. Toto wangu jilya tukakoya nawe msibitali tukayunga gete. Iyo tulienda sana kwa waganga bayadiso ganga nisaidia shu. Yane gugo ng'wambeshi pamoja nungandu galiyo sengo. Abagani kunana ng'wana one upojana na njagurwa na mamilimo. Tulienda sana kwa waganga bayadiso ganga nisaidia shu. Yane gugo ng'wambeshi pamoja nungandu galiyo sengo. Abagani kunana ng'wana one upojana na njagurwa mamilimo. Iyo ganale musitoko na manu jinja. Magunila 1000 tala shina gagatuma. Dar es Salaam gajeshi gagajinjiwe kweno koshikupeini. Iyo ganale musitoko na manu jinja. Magunila 1000 tala shina gagatuma. Dar es Salaam gajeshi gagajinjiwe kweno koshikupeini. Iyo mzamini wangu aliugua ghafula yagapoteyeza maisha mobali. Ng'waniyolo gajinja buchele bogone tala na gabufatiliya. Gugagaya kujimila shompanda ng'wana jane shakana mbeleja. Wangu aliugua ghafula yagapoteyeza maisha mobali. Ng'waniyolo gajinja buchele bogone tala na gabufatiliya. Gugagaya kujimila shompanda ng'wana jane shakana mbeleja. Fago ng'wamba shayo agayomba. Ojimijaga magunila gayanga ga buchele gali 1000 gali na thamani ya ngela nti unamtambulila. Umbeshi ng'wifao ng'wamba shayo agayomba. Ojimijaga magunila ganga ga buchele gali 1000 gali na thamani ya hela nti unamtambulila. Iyo ubujumulage na thamani ya milioni shaya 40 ili hela nti upya shegushogaga nilomela umbege shigung'anya. Ikapatikana byeyisabo byena ninyamula kwiza butondala. Ubujumulage na thamani ya milioni shaya 40 ili hela nti upya shegushogaga nilomela umbege shigung'anya. Ikapatikana byeyisabo byena ninyamula kwiza butondala. Bakulu bagane baliona bazuna bane. Kaka yangu saya ya ing'wene untale. Bazuna bane shoyose yabela lingi kangana muhamonene. Bakulu bagane baliona bazuna bane. Kaka yangu saya ya ing'wene untale. Bazuna bane shoyose yabela lingi kangana muhamonene. Sengo nutela yaliona mola na nyoro binu gyumbandu nginyanga. Na bamalomi bali 19 pye bali banaume. Unkigimali umo ga bana ba ng'wana tela pye na bagisije mlyembo. Iyo sengo nutela yaliona mola na nyoro binu gyumbandu nginyanga ka. Na bamalomi bali 19 pye bali banaume. Unkigimali umo ga bana ba ng'wana tela pye na bagisije mlyembo. Jana ya bogo banjili pye milimo. Umabula galigo baba okung'wa. sha lugonda. Kanga jilangamila na shala ngulungu sha muli wa bana seseko. Ijana ya bogoba jili pyi milimo. Umabula nyali kubaba gokung'wa lugonda. Kanga jilangamila na shala ngulungu sha muli wa bana sese. Iyo nguli ng'wana Masanja ungi bowa ung'wana Juma nuni Ikolasi yo ng'wa Zengo Simoni yo ng'wana ya misi ungi ya Amosi ng'wana Zengo. Majikugu mbatilo na baraka na nyoro bididi ya batumami ba. Iyo nguli ng'wana Masanja ungi bowa ung'wana Juma nuni Ikolasi yo ng'wa Zengo Simoni yo ng'wana ya misi ungi ya Amosi ng'wana Zengo. Imajikugu mbatilo na baraka na nyoro bididi ya batumami bakwe. Ya ng'wa tala jilangamila degelekagi gete. Ya talehi 2 duhu ng'weji go 8. Obageshaga na banwaniye, yani marafiki wake washauri. Aliho John Damali, nu Masasi Makinu, bafanya biashara nabo. Aliho nu Godi Maguru Mbili, nu Julia Nyerere, muna Busangwa. Magena Lukunu, nu Mafeli Jumanne. Aliho nu Kamle Mdakanga, bafanya biashara biye duhu. Nu Jumanne Makane, alimtafuta fundi mzuri aliyemchorea ramani ya nyumba yake. Alitanwa na Ziburugu. Amejenga nyumba ya vyumba vitano ya broko, msauzi wa kijivu na milango ya paneli na madirisha ya vioo. Fundi Nazi anajituma sana na Moshi Bundala. Sherehe hii ni kubwa sana. Ina vikundi mbalimbali. Kikundi cha Mshikamano. Kuna kikundi cha Mkombozi. Na kuna kikundi cha Njiwa na Bademi. Na jamaa na marafiki. Aliho Nzoka Bundala. Nu Mashine Lusana. Nu Kanundo Lugela. Abakolo Zaria. Bana Butondolo pyabe nabo. Nu Shule Dasamaga. Aliho nu mwenyekiti wa kikundi cha Mshikamano. Alitanwa Madaha Italaka. Egelekagi. Rwenge Record, Rwenge Record. Ng'uhemahema aha bufunguji bo numba ya kulala ya hakaya. Shemeji zake na ndugu zake anawasalimia. Aliho ng'wana Ngasa, nu ng'wana Lubala. Aliho na ng'wana Tomasi. Na ba ng'wana Masanja pye. Ng'wana William. Nu ng'wana Jagisoni. Bana Butondolo ya Sesegwa bana ba. Ng'wana Mahega. Na watoto wao, aliho nkinga ndogo, nu nkinga ntaale, na binamu, alitanwa Daudi Ndege. Aliho nu ng'wana Mululo, ng'winga ng'wenuyo. Ya ng'wa Fawili nili, nu mpangi o sauti aliho Makoja. Rwenge Record, Rwenge Record. Tuli nanghwe nu Kadege aha Rwenge. 2022, Daniel, utajua ujui. Aliho nu Mange ng'wana Shega, Nitobo, nu Daudi u muna Nyashimbi. Jagi nalyo. Baliho na balumbu bakwe ba ng'wa Tala, aliho Milembe na ba ng'wana Shadraka. Baliho na bana nzengo lulu, aliho Nkuba Sangijo, nu Mahega Kasanga. Tuli ha Sesego ya Butondolo ijitongoji. Aliho nu Kishosha Kilinghima, nu Nghinda Kasanga. Majada Lugela, bana nzengo aba nabo. Baliho na bagikulu ba nzengo. Aliho ng'wana Bunzali nu ng'wana Ng'wandu. Ng'wana Nkingwa nu ng'wana Kasubi. Aliho na ng'wana Lugela nu ng'wana Mulyambelele. Wote nawakaribisha sana. Ndugu baba, mama, wakubwa na wadogo, pande zote. Bago ng'wa Himbi, bago ng'wa Tela, bago ng'wa Masanja, na bago ng'wa Basu. Omkaribishaga sana u Tala, u ng'wana Jilangamila. Aliho nu ngeni rasmi, mtendaji wa kata, aliho Kizito. Aliho nu Mheshimiwa Jane Mbeshi, Mfumu Ntale, Bohabani, abageni rasmi. Aliho nu Masule Jisena, u Nsabi w'Isaka, nu Joni Tanda. Bana Isaka pye aba nabo. Aliho nu Eliasi, meneja o ng'wa Masasi. Aliho aha Isaka, pye abose bizaga aha shelehe. Ya ng'wa Tala, ng'wana Jilangamila. Ya ng'wenekili Magulya, u ntungi olyo, nulu jasi. Rwenge Record. Rwenge Record.